Naaiv deix i dauh naaiv professional deix taux daaih. Professional. Zoux laatc wuov deix i dauh oc. Naaiv i ong-daa, i ong-daa laangh. I ong-daa laangh. Mv dauh heuc, wuov heuc Muangx Weiv mv dauh. Mv dauh nyei nauz heuc Yunh. Youh Hiaang, Youh Hiaang nor, Youh Hiaang. Mv dauh domh mienh mbuox heuc hnyouv maiv hiuv aqv. Heuc hnyouv. Ok, mangc jienv ninh mbuo zoux oc naaiv. Laengz zingh oc, mangc jienv ninh mbuo. Hnangv nor, laengz zingh. Yie mbuo zuov deix mbiauz daaih nyanc, zuov deix mbiauz, zuov deix sopc, cauv deix lai. Yie gaatv deix orv, ninh mbuo tengx weih laatc daaih zoux diqv dien daaih bun ninh mbuo nyanc. O, ninh mangc gaax naaiv. Wuov, dongh la'saengx mbungv ciqv daaih. Wuov zoux jienv lamh ziangx loh, ninh mbuo. Aengx duqv dauh daaih tengx jienv, tengx jienv zoux lamh ziangx. Ziouc duqv 2 mong aqv. 2 mong aqv. Naaiv buatc 2 mong mv zeiz. I norm, o, aengx maaih 4 mong nzengc aqv. 4 mong nzengc, maaih naaiv kov duqv i buon. I buon. Longc duqv 2 mong aengx maaih lauh daaih lorqc. Maaih nzengc nor. Maaih 27 second hnangv. Second fai minute aqv? Minute. Second, second. Mv nzunc maaih ni duqv laqc. Daaih buatc naaiv guaax cuotv i norm nor ninh lomh nzengc. Good, horpc aqv. Dongh naaic la'guaih oc. Longc yietc dien, hnangv naaic horpc aqv. Horpc haic loh. Duqv loh. Mv maaih jongc naaiv maaih bangc guaix bangc ga'ndiev ding hnangv nyei hnangv. Dorngh nqanx borqv jienv m'bung nzueic nyei. Ih gorngv naaic aqv. Gaav nqanx ndaauv deix nauz m'bung naaic. Gaav nqanx hnangv nor dapv jienv diuh lorqc. Zoux gau lorz duqv jauv zoux mbienv faaux tongv. Daaih oc, gorngv naaic, nor naaic, maaih biaav naaic, zuqc naaic, nqorngv mun dingc oc. Jiuv meih nqorngv mun nyei mi'aqv. Ov, naaic maaih laengz heh hlo dingc, mbuo mangc gaax laengz heh naaiv, mangc gaax naaiv. Loz-hnoi ong-taaix heh hlo hlo mangc gaax naaiv. Hieh mienh nyei heh aqv. Naaic wuov loz-hnoi nor gorngv hieh mienh nyei heh wuov dongh naaic. Loz-hnoi Tin-Hungh zoux daaih bun mienh dapc wuov daaih yietv, fin-jaa, nor gorngv fin-jaa heh wuov dongh naaic. Fin-jaa heh nor wuov dongh naaiv. Ndongc naaic hlo oc. Wuov maengx mbu'ndongx diuh njongh laan naaic noic duqv jienv, nziuc nqamh daaih naetv jienv jienv mi'aqv. Nziuc wuov nqamh daaih naetv jienv naaic, mbu'ndongx wuov njongh laan hietv jienv. Dongh naaic, dongh naaic, zorqv wuov nqamh daaih naetv jienv jienv mi'aqv. Ni, nziuc nqamh daaih naetv jienv jienv mi'aqv, dongh diuh nor maah. Yaauc sutv nyei ni, horpc mi'aqv. Dongh naaic lorz duqv nqanx horpc zaqc. Gorngv ei domh nauz nor, apc ndorm duqv ziangx nyei loh. Meih mbatc mbiauz hungh meih gorngv naaiv haaix daaih naaiv wuov lorqc. Horpc aqv. Nqanx hietv jienv naaic nzueic lorqc. Nzueic niouv laqc. Naaiv maaih camv dauh, naaiv maaih camv nyungc idea. Camv, yietc dauh yietc nyungc taav. Yie eix nor gorngv hnangv nor, meih gorngv hnangv nor. Eix dangh ganh zoux nqanx nqopv jienv naaic guaax duqv lorqc. Ngaen daaih, ngaen daaih ziangx nyei. Niaa, naaiv ndiangx camv daic zorqv nqanx borqv jienv duqv niaa, gaatv nqanx daaih borqv gu'nguaaic duqv niaa. Niaa, gaatv nqanx naaic mingh borqv jienv huaav domh mueiz wuov duqv niaa. Borqv jienv liuz nor ninh dengv dengv naaic maaih wuov njongc ninh tengx jienv ninh aengx gauh wuonv deix lorqc. Camv dauh, camv dauh idea. O, maiv haiz dauh naaiv. Naaiv ninh mbatc mbiauz, mbatc mbiauz hungh naaiv ninh gengh gorngv hnyouv gengh zien oc. Daaih ninh zoux daaih aengx caeqv oc. Zoux daaih aengx caeqv oc. Yietc ziangx maah, hnangv meih gorngv naaic nor. Zeiz saah, Domh norm hnamv daaih daaih hnangv naaic oc. Yietc nzunc hnangv oc. Meih naaic da'hnangv mbuo deic-bung nor, zorqv njorqh laanh baac liouh liouh niuv niuv jienv ziangx. Za'hlang nyatv jienv. Ei meih nor mbuo daaih zorqv zuqv niuv jienv daaih duqv lorqc hlauv yaac maaih longx ni. Ngaen, ngaen, wuov gong tengx ninh baav wuov, tengx ninh baav jienv ninh ngaen daaih. Baav jienv. Mv nzengc lorqc. Maiv haaix dauh tengx ninh naaic. Maiv dauh tengx meih, haaix dauh gunv zoux gunv leih. Haiz ninh mbuo zoux jienv mingh lamh dorngx haic, baac mangc daaih ndiangx jangx mv gaux nor. Buo biei kuaaiv ndiangx hnangv mangc daaih mv gaux nor. Da'nyeic mingh zorqv hnangv, maaih i kuaaiv nor da'nyeic mingh zorqv daaih. Lamh loh lamh dorngx, maaih i kuaaiv hnangv dorngx. Zueiz daaih mv deix, dingv daaih mv deix. Zoux ziangx loh, lamh ziangx haic. Haiz nor tengx yie zuiz ndiangx, zuiz ndiangx-gorn, zuiz ndiangx-waac, zuiz njang nzengc loh ninh. Mangc gaax, naaiv se zienh gorngv mv deix seix lorqc. Nyauv mangc ninh mbuo tengx fioux hnangv daaih. Mbuo naaiv buoz-zaux waaic nzengc mi'aqv, daaih maiv ninh mbuo tengx fioux nor daaih, gorngv hnangv zuqc. Ninh mbuo tengx jienv fioux daaih, fioux njang ndau. Mv tengx fioux nor daaih aqc dingc lorqc daaih. Njoux yaac, njoux yaac maaih longx gorngv. Gaax ga'ndiev ndiangx, ndiangx-gorn ninh zorqv fioux njang nzengc mangc gaax. Good job, thank you, thank you, laengz zingh. Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, tengx zoux gong kouv gorngv. Laengz zingh, laengz zingh. Dongh dauh naaiv, dongh dauh naaiv ninh, dauh ninh nyei weiv daaih tengx jienv. Wuov dauh ninh nyei njiec dauh dongh sa'laac zoux dongh dauh aqv, deix daaih zungv daaih tengx jienv. Zoux ziangx loh mangc gaax. Ziangx nzengc loh mangc gaax. Zoux daaih nzueic dingc loh mangc gaax. Mbuo haaix dauh qiemx zuqc nor gunv daaih lorz ninh oc. Gunv mbuox yie oc, lorz yie, yie daaih lorz meih mbuo. Mangc gaax zoux ziangx mi'aqv mangc gaax naaiv. Ziangx nzengc mi'aqv loh mangc gaax, zoux daaih nzueic dingc, laengz zingh camv haic lorqc, laengz zingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ceix baengh orn bun ninh mbuo tengx jienv. Yie naaiv bungx saeng-fuqv oc, meih mbuo mv buatc yie. Dongh mv dauh lorqc, bungx saeng-fuqv dongh mv dauh mangc mv buatc benx. Liuz ziux jienv mangc mv buatc benx. Buatc nor loh naaiv, 70 hnyangx mi'aqv. Gox haic liuz, mbuo yietv buatc naaiv haeqv mbuo loh. Duqv gamh nziex oc. Laengz zingh, laengz zingh meih mbuo tengx. Ninh mbuo zuiz ndiangx njiec daaih liuz aengx, ninh mbuo aengx japv nzunc aqv nzunc. Aengx japv nzengc, aengx zuiz nzengc njiec daaih zuiz muonc nzengc aqv. Laengz zingh camv haic gengh. Mv baac tengx jienv zoux lorqc ninh mbuo deix mangc gaax. O, ga'se, ih hnoi cingv baeqc gong oc. Ninh mbuo gorngv heuc cingv baeqc gong dongh naaiv aqv. Zanc yie oix ziux deix naaiv, yie oix zorqv naaiv deix ndiangx lorz haic, ndiangx daaih dorh mingh guangc. Nor, dangh mangc jienv oc, nor laengz zingh oc. Jangx mangc nduqc dangh hnangv bienh njang nzengc mi'aqv oc ninh mbuo. Nduqc dangh hnangv bienh njang dapv nzoih ndau cie nzengc mi'aqv mangc gaax. Naaiv yaac bienh ndui jienv naaiv. Naaiv aengx bienh ndui buangv cie nzengc mi'aqv naaiv. Liuz dangh hnangv zanc haaix nor, ziouc haiz ndui buangv sie nzengc mi'aqv, mv jangx mangc hnangv oc. Mangc gaax. Naaiv gengh se gox daaih mun ndongv dingc oc, nduqc dangh hnangv daaih. Jangx mangc ninh mbuo nduqc dangh hnangv, ninh mbuo daaih zorqv fioux njang nzengc, mv jangx zuqc fioux. Mangc gaax, dangh hnangv. Deix maaih fioux camv gau. Maaih yietc caeng yietc ndui oc. Deix sic oc. Maaih yietc tongv lorqc. Norm tongv naaiv buangv nzengc loh. Yie zuqc nyanc norm ndie, maiv nyanc ndie mv duqv loh. Mangc daaih benx ga'porqv daaih. Wuov yaac mv duqv hopv benx hnangv nor. Ga'porqv mun kouv dingc. Yie mbuo dapv ziangx nzengc loh, yie mbuo aav lamh mingh aqv. Dorh mingh guangc huaav. Dorngx deix i kuaaiv ndiangx-benv mingh bun fungx nzuonx bun jienv janx liuz daaih mingh guangc la'fapv mbong. Laengz zingh gan jienv mingh mangc oc.